Batisi TV. This love has no ceiling, I cannot deny. All we need is somebody to lean on. Kabul, ka machine ka balas nakarpang ka ba kamskem, kamsted, kamklan, bat maduna bam umpia. Shuabat sedang di Lempung Ilakai Kriket Kuba Jelong Manausnam ke Shillong Cricket Association kelas sedang ya ke jing register ya ki hispa san pulangot kirang Ilakai jong ki nyau po teliki kelab Ilakai Kriket fair hadian baladap kel yang ki kelab haka nyau teri unai wing arjapsan Presiden jong ka association ba Peter McDonald Karsawen haka jing ekran ba unong lum kubor ka Batisi TV haka prateri unai wing arjapsan boleh tu ba ka jing pelong ya ke Lempung Ilakai kan long haka Group C, Group B, Group A, pada ke Super Division, pada ke League, on sepen sedang hau benai no pra arjapsan, hamadan ur kaliar, bad hamadan puluh. Kong siap kulai ya Batisi lah wan badan kat ni rasmi wan sim ya detail nak bentakan ka league jungi ka banta sedang pe menin resmi ila dapat transfer ya ki team baro kita nado ka C division ka B division ka A division ka super division apa kita kan nado kuma sispa supply ki bela sim benta ki transfer selagi jom team pe kamen ka part ka dep ki benta ka baar ka dei ba agbanin pediang yang ki register yang ki form baru kerja di klub pada banyak lekar. Ini kerana bagi ni kalian ada yang register tentang kasni league kita sedang ada bulan Disember, akan sedang suaka C division for Orkalier ground day, maka wan ba maka B division for Orkalier ground. Untuk kita sedang saka A division yang 10, maka bakut kita super division. Ya, bagi kadai kalau kali kadai bagi lihat nak tahu lagi bon senam. Kali bagi julong man senam. Bagi kali lah sedang ada senam kat kendai spa lai punya. Dah di kejuyat man senam, kat julong senam kadang ni senam di tim lanang bon, bagi lanang ya di kena lanang bon. Di klub antara gelapoi dunia ka nyau potli klub rakat. Terkasih mut jungi ban pelak ini kili kamdai mo ang bangi supernyak tanah banta ba inong pelak kai sobha. Kumbangi tip banta ba cricket banta hapo Meghalaya jungi hadin ke jing affiliate joka BCI ba affiliate BCI ka Meghalaya jungi banta ki player jungi dan kam hangi ban develop ki player jungi. Di lembaga ni kili limba jemput juga ni baru ini sampai igi player ni saya cek igi player di babiang yang tu ni saya pak sangat trial berhadin kunjung nak trial ada ke biang ika MCE ada ke bet atau biang kan saya share ni kan saya dia nak begini lihat kai state format dan di dan under 16 under 19 under 23 buat kan ika senior team ikum ni gaya iman kapor Kami kemen mau tahu senam dulu kali jungi kan nyai baik identiti kemudian long hani senam badap berkumjul ki player kinang ham kiu susuk berkomi lek ka jungi akan ni ka state ke jungi dan kita kan tim finish. Come on Barbie, let's go party.